สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับในบรรดาชาวต่างชาติที่ให้ความสนใจติดตามการเมืองไทยอย่างเข้าใจและเข้าถึงแก่นแท้ของปัญหาของการเมืองไทยมากที่สุดนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นคุณแอนดรูว์แมคเกรเกอร์มาเชลนะครับเป็นสื่อมวลชนชาวอังกฤษนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เขาได้ให้ความสนใจเป็นพิเศษตลอดกว่า10ปีที่ผ่านมานั่นก็คือเรื่องราวของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยที่ส่งผลกระทบต่อการเมืองและสังคมไทยนะครับซึ่งผลงานของเขานั้นไม่เฉพาะทำให้คนไทยได้รู้จักอีกด้านหนึ่งของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยแต่เพียงเท่านั้นแต่ยังทำให้ชาวโลกนั้นได้ตาสว่างกับบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยที่มีต่อการเมืองและสังคมไทยอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับจนทำให้เขานั้นได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกษัตริย์กับการเมืองไทยในยุคปัจจุบันนะครับแอนดรูว์ได้เคยย้ำอยู่เสมอนะครับว่าในการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศหลายครั้งว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะเป็นศัตรูกับสถาบันกษัตริย์ไทยหรือไม่คิดที่จะทำลายหรือล้มล้างสถาบันกษัตริย์ไทยแต่นี่เป็นเรื่องของสถาบันกษัตริย์ไทยนั้นเป็นเรื่องของคนไทยที่ต้องคิดและก็ต้องบริหารจัดการแต่เป้าหมายสำคัญของเขาก็คือต้องการที่จะให้สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนั้นไม่เป็นอุปสรรคต่อการเมืองในระบอบประชาธิปไตยต้องการให้สถาบันกษัตริย์ไทยนั้นได้ปรับตัวให้สอดคล้องกับความรู้สึกนึกคิดของคนไทยในยุคปัจจุบันและในอนาคตนะครับรวมทั้งต้องการให้สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนั้นได้เห็นคุณค่าของความจงรักภักดีที่คนไทยมีต่อสถาบันกษัตริย์ไทยมาโดยตลอดนับร้อยปีนะครับและด้วยความคิดและการกระทำของนักข่าวชาวต่างชาติคนนี้นะครับทำให้เขาไม่สามารถที่จะเขาและครอบครัวนะครับไม่สามารถที่จะพักอยู่ในหรือว่าอยู่ในประเทศไทยได้อีกทั้ง Facebook ของเขาซึ่งเป็นช่องทางการสื่อสารอย่างสำคัญทั้งต่อคนไทยและชาวโลกก็ถูกบล็อกโดยรัฐบาลเผด็จการทหารในเวลานี้ด้วยนะครับรวมทั้งมีการออกประกาศห้ามคนไทยติดตาม Facebook ของเขาจนล่าสุดนั้นมีคนไทยไม่น้อยกว่า20คนนะครับถูกควบคุมตัวเพื่อที่จะสอบสวนในเรื่องนี้ด้วยนะครับถึงตอนนั้นก็ตามนะครับแอนดรูว์แมคเกรเกอร์มาเชลก็ยังคงนำเสนอเรื่องราวความเคลื่อนไหวของพระมหากษัตริย์ไทยราชวงศ์ไทยใน Facebook ของเขาอยู่อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องตลอดเวลานะครับหลายข้อมูลหลายเรื่องราวที่เขานำเสนอนั้นล้วนเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงที่จะเรียกว่าเป็นความลับสุดยอดสำหรับคนไทยก็ว่าได้แต่เขาก็สามารถที่จะนำเอามาตีแผ่หรือนำเสนอได้ประหนึ่งว่าเป็นสมาชิกคนหนึ่งในราชวงศ์ไทยเลยทีเดียวนะครับเขาทำได้อย่างไรนะครับและทำไมเขาถึงมีความมุ่งมั่นเกาะติดหรือติดตามแม้กระทั่งต้องเสียกำลังทรัพย์เสียเวลาเสียแรงกายไปมากมายขนาดไหนก็ตามรวมทั้งส่งผลกระทบต่อครอบครัวเขาอย่างมากด้วยเช่นกันนะครับเป้าหมายของเขาคืออะไรรวมทั้งการเคลื่อนไหวล่าสุดที่ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ก็คือกลุ่ม Pixel Helper นะครับที่อยู่ในเยอรมันที่ต้องการที่จะรณรงค์ขับไล่กษัตริย์ไทยรวมทั้งกำลังรวบรวมข้อมูลหลักฐานเพื่อเอาผิดพระมหากษัตริย์ไทยเกี่ยวกับการฆาตกรรมหรือแม้แต่การละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงนั้นจะทำได้หรือไม่ในสายตาของแอนดรูว์นะครับวันนี้จะมาพูดคุยกับแอนดรูว์แมคเกรเกอร์มาเชลนะครับสื่อมวลชนชาวอังกฤษที่จะเรียกว่าเป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดของรัฐบาลไทยในเวลานี้Hi, Michelle. Thank you so much for joining me. So thanks for inviting me. I'm really looking forward to talking to you. Okay, right. So how are you? How are you right now? Your life is all right? We're doing okay with the lockdown. Like all of us around the world, it's not an easy time, but it's a lot of interesting things happening in Thailand and involving the Thai monarchy. So that's been really interesting to watch. Okay, yeah. So สำหรับการสัมภาษณ์วันนี้ผมจะพยายามบรีฟสั้นๆในภาษาไทยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่เดี๋ยวเราจะมีการแปลบทสนทนาหรือบทสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยอีกทีนึง Yeah. So just want you to update about Thai King in Germany right now. What is going on right now? Sure. There's a lot of developments. Mm-hmm. So I guess one of the most important that you've mentioned is that a group of German activists, a group called Pixel Helper, have teamed up with some Thai dissidents, including Jungya Lek Limpert, and they're protesting about the king's presence in Germany. And this is kind of unprecedented. I don't think there's been any kind of protest like this against the Thai monarchy in more than a century. Mm-hmm. And I thought I heard from your Facebook that the Germany government tried to investigate. What about? Yeah, I mean, I can carry on. I wasn't really want to translate as I speak, but
there's some other key developments. One is that the Green Party in Germany, which is the environmental party, they're asking a lot of questions about why the king was given special permission to stay in this luxury hotel in Bavaria during the COVID-19 crisis. Hotels in Bavaria were shut down and tourists were not allowed. And everybody was supposed to stay at home. But Vajiralongkorn got special permission to continue staying in the Grand Hotel Hohenbichel, which is a beautiful 4-star hotel, but he rents the whole thing, and taxpayers are paying for it, obviously. So Green Party politicians have asked questions in the Bavarian Parliament and also the National Parliament. Why is Vajiralongkorn able to break the laws? Why isn't he facing the same laws as everybody else? So it's becoming quite a big political issue in Germany. Which is very embarrassing for the Thai palace because, they really hate being a news story like this. And the third interesting development in Germany, which I just heard today, is that the government's investigating whether Vajiralongkorn has to pay inheritance tax. Because under German law, anybody who lives in Germany has to pay this tax. It doesn't matter if you have diplomatic status, it doesn't matter if you're a king or whatever. If you inherited a lot of money, you have to pay tax. And we know that Vajiralongkorn inherited a huge amount of money after Kripon died. So my sources are saying that it could be nearly 2 billion euros that he'll have to pay, which is another, huge story. So the king has, used Germany for 13 years as a place where he can hide and really avoid, public scrutiny. But suddenly Germany's not a safe place for him anymore because he's got protests, there's politicians asking questions, he might face a tax bill. So I think his German holiday after 13 years is probably coming to an end. Yeah. เล่าสั้นๆนะครับก็คือว่าเมื่อกี้คำถามแรกที่ผมถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับกษัตริย์ไทยในเยอรมนีก็คือว่าแอนดรูบอกว่านี่จะเป็นครั้งแรกในหลายศตวรรษทีเดียวที่ชาวต่างชาติเองก็รณรงค์ในการที่จะแสดงความไม่พอใจต่อกษัตริย์ไทยที่อยู่เยอรมนีแล้วก็กรณีเรื่องของเหตุการณ์ถามว่าล่าสุดในเยอรมนีกษัตริย์ไทยเป็นอย่างไรเขาก็บอกว่าการที่รัฐบาลพยายามที่จะสอบสวนเรื่องของการอยู่ในเยอรมันของกษัตริย์ไทยพระองค์นี้ว่าอยู่อย่างไรแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องภาษีนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ Do you think the Germany government try to accuse any charges that gonna be happen for Thai King? The king's presence in Germany, they don't really want him there. But Germany is a free country, and if somebody wants to go and stay there, if they get a visa, they're allowed to stay there. So I don't think the German government is really targeting Vajiralongkorn. But certainly some politicians, especially in the Green Party, are asking these questions. Why was the king allowed to break the laws when all German citizens had to follow them during the COVID-19 crisis? Why should the king be exempt from paying inheritance tax when the law says everybody has to pay it? So the king, if he wants to live on holiday in Germany, he has to follow German law. Okay. And, it doesn't matter if he's a king. So this is the big issue. In Thailand, as we know, the king is above the law. Yes. He can do whatever he wants. Right. In Germany, he has to follow the law, and this is going to make life quite difficult for him. ครับซึ่งแอนดรูก็บอกว่าประเด็นหลักที่ทางรัฐบาลเยอรมันกำลังจะสอบสวนก็คือการอยู่ในเยอรมนีของกษัตริย์ไทยพระองค์นี้นั้นได้มีการลักษณะที่เป็นการ against the law ในลักษณะที่ช่วงของโควิด -19 เกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็ทำไมถึงได้อยู่ได้ในโรงแรมขณะที่คนอื่นหรือประชาชนคนอื่นไม่สามารถอยู่ได้ในโรงแรมแห่งนี้นั่นก็เป็นประเด็นหลักที่ทางรัฐบาลเยอรมนีกำลังที่จะสอบสวนเรื่องนี้นะครับแต่ว่าso if the government Germany government filed that Thai king against this law what they are going to do with the Thai king? Well, it's very unlikely they'll throw him out because actually the restrictions in Bavaria are easing now because the virus is coming under control in Bavaria. So hotels are going to be allowed to reopen. And so I don't think we'll see him being thrown out of Germany, although it's just embarrassing for him. Okay. He's trying to stay at the headline. He doesn't want Thai people to know that he spent his life on holiday in Germany. He wants people to think he's in Thailand working hard. So it's embarrassing for him that being always attention.
But I think the tax story could be more serious for him because if he's asked to pay a large amount of tax, I doubt he'll be very happy to do it. He may want to leave Germany. He may try to fight it. If he wants to live in Germany, he'll probably have to pay a lot of inheritance tax. So that's going to be a really big issue for him. You mean tax that the king have to pay? It's about 2 billion euro, right? Yeah, I mean, my source is that 1.8 billion euros is what the estimate he probably has to pay. Okay. So that's a huge amount of money. Obviously, he's very, very wealthy, but even for him, 1.8 billion euros is a lot of money. Yes, right. But this is in 13 years. The totally is the 2 billions dollars or Thai baht or euro. It's 1.8 billion euros. Oh, 1.8. Okay, 1.8 million. Million, billion, right? Billion. Oh, billion. And this is not over 13 years. This is a specific kind of tax in Germany, inheritance tax. Oh. That means, when your parents die and you inherit money in Germany, you have to pay a significant share of that. I see, tax. Yeah. And so when Bhumibol died a few years ago, Chulalongkorn inherited a huge fortune, the whole Crown Property Bureau fortune, the private Macedon fortune. He inherited billions of euros, billions of US dollars. And under German law, because he's a German resident, he has to pay tax on that. Even if he has diplomatic status, it doesn't matter. Everybody in Germany has to pay inheritance tax. So this is potentially a huge issue for him. But he's not a German citizen, right? He's Thai citizen, but he had to pay inheritance tax also. He has to pay inheritance tax if he's a resident of Germany, which he is. He lives there. It doesn't matter if he's a citizen. Okay. He's a resident. That's the key point. คือแอนดรูพยายามจะอธิบายถึงเงินจำนวนมหาศาลที่เราเรียกว่าเป็นภาษีมรดกใช่ไหมที่ต้องจ่ายกับรัฐบาลเยอรมันเนี่ยประมาณ 1.8 billion ก็น่าจะเป็น that is he had to pay for the German government but if they didn't pay what gonna be happen? Well, I mean, he probably have to leave Germany. Okay. I don't see how he can continue living there if they formally ask him to pay tax and he refuses. He might be able to delay it for a while with some legal challenges, but in the end, he'd have to leave Germany and never go back if he wants to default on his tax bill. Because this law in Germany applies to everyone. If it doesn't matter if you're a diplomat or a king or an ordinary person. Really? Okay. Yeah. If you live in Germany, you have to pay inheritance tax. So that's why it's such a big issue for Chulalongkorn. โอเคซึ่งถ้าเกิดว่าไม่จ่ายก็ต้องกลับประเทศไปนะอันนั้นประเด็นรายละเอียดเดี๋ยวคงอาจจะแปลแบบเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่งทีนี้ but the Thai king he had he has protected by the Germany government also because he got a diplomatic status, right? So it helped him to. I'm not sure if it will help him. I don't think the Germans really want him in Bavaria, but at the same time, Germany has quite a robust constitution and it has freedom. If a private citizen like the king wants to go and live there, as long as they meet the visa requirement and pay the taxes that they have to pay, they're allowed to live there. So the German government has been reluctant to throw him out, but it's becoming more and more of an issue because obviously it's widely known now that the king in Germany he may be involved in human trafficking because he has this harem of 20 women at least. Many of them may not be there by their own wishes. Some of them are forced to become part of his harem. So that's human trafficking. We've also got, all these palace staff who have to live in Germany. They never see their families. Quite often they get beaten if they've done something wrong. So there's all this violence and coercion against people in the palace in Germany. And this is, of course, breaking German law. The issue is that everybody in the palace is so terrified. They know that if they go to the police in Germany, they would have to get asylum. They could never go back to Thailand if they actually, reveal the truth about the violence that's going on there. And even then, they're afraid that their families back in Thailand could be
face consequences if they tell the truth about what's happening. So this is the issue. Within the king's entourage in Germany, he's breaking the law all the time. People are being abused, people are being tortured, but everybody is really afraid to go to the police because of the dangers to their family, the danger to themselves. แล้วถ้าจะทำอย่างไรกับกษัตริย์ไทยก็คือว่าก็มีหลายกรณีที่เกิดขึ้นไม่เฉพาะแต่สถานะทางการทูตที่ถูกได้รับการคุ้มครองจากรัฐบาลเยอรมันแต่ว่าหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นกับกษัตริย์ไทยเช่นเรื่องของการค้ามนุษย์นะฮะเรื่องของการabuse ในหลายๆเรื่องเนี่ยก็เกิดขึ้นเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน so this evidence that do you think the German government or even the Pixel helper can use for charging Thai King? At the moment, they don't have the evidence because nobody has made a complaint to police. You know, what they need is for one of the victims to go to German police and say that they were being beaten or that they're being held in Germany, they can't go home. And nobody is willing to do that because it's so dangerous. If you're a Thai staff in the palace and you went to German police and said what was happening, you know, you'd have to be very concerned about your own safety, also the safety of your family. So, you know, I've spoken to people in the palace who've told me about what goes on. They've told me about the violence. And all of them are, you know, very afraid. They wish that they could do something, but they're very worried that, you know, their families back in Thailand could be arrested. You know, the king's a very dangerous person. So this is the problem. The government can't really investigate, and none of the victims are complaining, and all the victims are too afraid to complain. ครับอันดรูก็พูดถึงเรื่องของคนที่อยู่ใกล้ชิดเขานะฮะถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลเยอะก็ตามแต่ว่าการจะเปิดเผยอะไรออกมาก็จะมีความเสี่ยงทั้งตัวเขาเองแล้วก็ตัวญาติที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ What do you think about the Pixel Helper organization that try to you know charge the Thai King? Do you think that gonna bring Thai King to international court? What do you think about this? Let's see. I think they're an interesting organization and they seem quite determined to keep pushing this issue. Yeah. They've teamed up with some Thais, including Junior Rinpoche, and so they're doing really interesting work. And, you know, whatever happened with the king facing charges in the national court, what it's really done is it's really brought a spotlight on the king and what he's doing in Germany. And it's made him really angry. My sources in the palace say they've never seen the king more angry than he is now. He's really furious. And he's tried to ask ordered the German ambassador to be told to improve his security in Germany and so on. So Vajiralongkorn is really angry about these protests. They really changed the situation because, you know, in the past century, a Thai king has never faced this kind of open protest before. And he doesn't really know what to do about it, but he hates it. ซึ่งก็เรื่องนี้ก็ทำให้กษัตริย์ไทยโกรธมากนะฮะที่มีการดำเนินการเรื่องนี้แต่ก็จะเป็นการที่ทำให้บทบาทหรือว่าตัวของกษัตริย์ไทยได้ถูกจับตามองมากขึ้นจากการเคลื่อนไหวของPixel Helper ในเยอรมนีในครั้งนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ต้องดูกันต่อไปนะครับbecause the Pixel organization want to bring many evidence to the international court. What do you think? Which allegation that could condone the Thai King in the world court? Well, I mean, there's several possible cases. So, if we're looking at things that he's done outside of Thailand. It would probably be the trafficking of women in his harem in Bavaria, because we have evidence that some of the women who have joined his special SAS unit, which he called it, which is his harem in Bavaria, some of them are not there willingly. We know that people are often beaten and tortured if the king gets angry. And we know there's video evidence of this because notoriously the king enjoyed watching video of his staff being beaten and tortured. He likes to see video. So if anybody could ever get a video, because there are videos somewhere in the palace, that would be amazing evidence
Looking at Thailand, we also have the issue of what's going on in Tawiwatana Palace, where there's a secret prison there where we believe people are being tortured and killed. There's also this army punishment camp where soldiers are sent for months of punishment just for doing a small mistake. And this again is outside the constitution. It's not legal. And, there's all these people in the king's inner circle who died. We had Mo Yong a few years ago who was killed. Several others have been killed. One of his main bodyguards, Pisiksak, was killed. So there's a lot of mysterious deaths that could be investigated too. All of these are things that could be investigated in the courts internationally. คือแอนดรูก็เล่าให้ฟังว่าเขากษัตริย์พระองค์นี้เนี่ยมีความหลังจากที่เห็นการทำร้ายหรือว่าดำเนินการกับคนที่วิจารณ์หรือพูดถึงเขาเนี่ยก็จะมีการส่งคลิปมาให้ดูนะแล้วก็ชอบดูมากกับการที่ทีมปฏิบัติการไปดำเนินการทำร้ายหรือทรมานหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ส่งคลิปมาให้ดูก็จะชอบดูอันนั้นมากแล้วก็นี่เป็นอันหนึ่งที่จะเป็นคลิปเหล่านี้ก็จะเป็นหลักฐานสำคัญถ้าหากว่าจะสามารถหามาได้แล้วก็อีกอันนึงก็คือเขาก็เชื่อว่าเรื่องของคุกที่อยู่ในวังทวีวัฒนานั่นก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่จะเป็นข้อมูลอย่างสำคัญที่ทำให้คนตายหลายคนจากการขังอยู่ในคุกนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็นี่คือหลักฐานสำคัญที่น่าจะเอามาใช้ในการที่จะกล่าวหาได้ How can we get that evidence that you told even the clip that the torture and even the prison in the King Palace the Pixel Helper can get that evidence or what do you think is easy to get that or how to get that It's going to be very hard to get it and really to get it we need to hope for the courage of some palace staff on the inside because without insiders in the palace leaking this evidence it's hard to see how else we could get it I speak to several people in the palace and in the king's entourage the situation is really difficult for them the king is paranoid he knows people are leaking information so that in more punishment things everybody's phones are checked all the time with this atmosphere of paranoia in the palace and in the circumstances it's really dangerous and really hard for Thai staff to actually leak some of this information so I don't know if they'll be able to do it because obviously they have to think of their own safety and the safety of their family and it's a really dangerous thing to do and at the moment it's because the king is so paranoid because it's so dangerous it's really hard to get people to leak the information but we're also seeing as time goes on this king is becoming more and more unpopular and more people can see that he's really out of control and not sane so in those circumstances you can hope that maybe somebody will be able to leak information in the future that might help a criminal case against himใช่เขาบอกว่าเป็นเรื่องยากหมายถึงว่าผมถามว่าจะเอาพวกหลักฐานนี้มาได้อย่างไรจากคลิปการทรมานหรือแม้แต่เรื่องของการฆ่ากันที่ในคุกในวังเนี่ยหลักฐานพวกนี้จะออกมาได้ยังไงซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นการยากที่จะเอามาแต่ในอนาคตไม่แน่นะมันอาจจะออกมา What about the I think we have heard like many Thai people or people who serve him in the past and those people had been like attacked by him by the king and some of them exiled to another country that people can give the evidence and some important thing to charge the king hopefully they could provide some evidence but what we really need is video or we need people who are actually victims to come forward because when it's just talking about accusations but without proof it's much harder and I think that the German authorities and the International Criminal Court they'd be unlikely to take on a case when it was just some accusations they really need to see some concrete evidence which is really hard to get I hope that we will get evidence. As you know, I sometimes share inside information and documents from inside the palace in Germany, and many others do the same. So
we may at some stage get more information that will allow the king to face charges. And as he gets more unpopular, and he has fewer and fewer friends, even in his inner circle, and more people can see that he's out of control, it becomes more likely that somebody's going to manage to be brave enough to step up and share some information about what's going on. Because we know it's happening. We just need to get the proof that can't be denied. Yeah, มันเป็นเรื่องยากที่จะเอาออกมาได้อย่างที่เขาว่ามา Do you have any this evidence? I mean, like clip or even more very accurate and very important evidence that you have. Do you have any of this? Well, I've spoken to people who've been beaten and been tortured. I've got quite detailed evidence of what happens in the punishment camp in Tawiwatana Palace in Thailand. We have quite a lot of evidence of that, but I have not seen any video evidence, which would be really useful to have. And we know it exists, but I haven't seen it. So I haven't seen anything that's real proof, that's a real smoking gun. From my research, I know that these things are happening, but if you want to prove it, you really need to have really clear evidence. And at the moment, we're going to have that because everybody's so afraid of the dangers to them if they share it. ใช่มันเป็นเรื่องที่เขาก็ยังไม่มีเพราะว่ามันเป็นเรื่องยากแล้วก็อันตรายมาก Is there any murder in the hotel that the king stayed? Do you think? As far as I know, there's been no murders there, but I do understand from my sources that some of the women who were living with the king there, and around 20 women, some of them were forced to be there. One of them became addicted to drugs because she had to take drugs to make her life bearable being in the king's harem, and she was eventually expelled from the harem. So we know that people are being treated very badly. As far as I know, there have been no murders there, but certainly people get beaten and abused, and that's quite normal. คือถามเขาว่ามีการฆ่าหรือว่ามีการทำร้ายกันในวังที่กษัตริย์ไทยพระองค์นี้ประทับอยู่หรือไม่เขาก็บอกเขาก็ได้ยินอยู่เหมือนกันนะว่ามีการทำร้ายหรือมีการทำร้ายผู้หญิงแต่ว่าก็หลายคนก็กลับประเทศไทยแล้วก็เป็นข่าวลือเรื่องของการฆ่าหรือการเสียชีวิตนั่นก็เป็นสิ่งที่เขารู้มานะครับ If the Germany organization or even the Pixel helper can do this, because if the criminal had been happened in Germany, that's okay for Pixel helper, but if the king don't have the criminal or the against the law thing in Germany, so he's okay. That's the problem of the Pixel organization. What do you think? Yeah, it's going to be difficult to find the proof that he's done these crimes. The evidence, there's quite clear evidence that he has, but it's very difficult to prove it. So this is an issue. I mean, Pixel Helper is objecting to him being in Germany not just because of his crimes, but they're saying that somebody who is anti-democratic, who has undermined democracy in Thailand, who has all this wealth that he doesn't use to help the Thai people, their argument is he couldn't be welcome in Germany. Even if they can't prove that he committed crimes, their protesters saying they don't want him in Germany. And a lot of German people agree with that. They don't want to belong in Germany because they don't like him. And they don't think somebody like him should be in their country. So that's another thing that's driving their protest. Yeah. So what about do you have any evidence that about death of 9 Thai political refugee or in abroad that is by the orders of the king? Do you have any evidence that we know that there's about 9 people who disappeared mysteriously abroad, and we know some have been killed, and we assume they've all been killed. People usually say there was 8 people who were killed abroad. I exclude 9 because there's one more case that's not often talked about, who was a young army officer called Chelamsak Rumongkon, who tried to flee Thailand.
after revealing some information, and he disappeared as well. So that's 9 people. Yep. And the evidence suggests they were killed by special forces. We saw some of the bodies washing up on the Mekong River with their bodies stuffed with concrete, and others have just never been seen again. But the evidence is that the Thai regime is cooperating with the Lao and the Vietnamese and other anti-democratic regimes around Southeast Asia and China to kill these people abroad. Now, we don't have any proof to say that Jelongkorn is involved, but we know he's the most powerful person in Thailand at the moment, and we know that the Thai government are really the puppets of the military and the monarchy. So but it's kind of inconceivable that Prayut Chan-o-cha and his government would be killing dissidents abroad without the king's permission or blessing. It seems inconceivable to me. So we have to assume the king is aware of it and that he probably ordered it. คือการเสียชีวิตของผู้ลี้ภัยคนไทยในต่างประเทศ9คนที่เสียชีวิตไปแล้วก็หายตัวไปเนี่ยนะเขาก็ไม่ยืนยันว่าเป็นคำสั่งโดยตรงจากกษัตริย์หรือไม่แต่ว่าด้วยถ้าดูจากรัฐบาลหุ่นเชิดของประยุทธ์ซึ่งเป็นหุ่นเชิดของกษัตริย์ด้วยเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการร่วมมือกันเพื่อจะให้การสูญหายของ9คนที่เป็นคนไทยที่ลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศนั้นที่หายไปหรือตายไปอันนั้นก็น่าจะมีเหตุผลหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับDo you think the Thai king they have a special force to eliminate people Thai people who insult the king or against him Do you think that they have a special force to do Okay, go ahead. As far as I know, the murders abroad were done by Thai special forces, so there's an existing unit. But we know that the Jelongkorn is creating this massive King's Guard with soldiers and police. And these soldiers now can control the whole of Bangkok, with a lot of them working in Bavaria, in Germany. They have people checking the online 24/7. They monitor my Facebook page. I'm sure they monitor your Facebook page too. They monitor all the Thai dissidents. So there is this huge team of people under the direct control of the king, which is involved in searching for dissent, trying to crack down on people. And we know that after the latest Pixel Helper protests and what's going on in Germany, Jelongkorn has ordered all the embassies around the world, all the Thai embassies, to kind of find out the addresses of dissidents like you and Junya and Bag and others. They're trying to get hold of people's home addresses. So yeah, it is worrying. There is a huge security network that is trying to crack down on dissent and people telling the truth, and these people under the direct control of the king. แอนดรูก็พูดถึงเรื่องของทีมเฉพาะกิจที่ตั้งขึ้นมาโดยทหารซึ่งเป็นใต้บังคับบัญชาของกษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ยนะว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพด้วยแล้วก็หลายร้อยคนก็อยู่ในรัฐบาวาเรียที่จะดำเนินการจัดการกับคนที่หมิ่นกษัตริย์หรือแม้แต่การวิจารณ์เขาหรือวิพากษ์วิจารณ์เขานะแล้วก็แอนดรูเองและใครต่อหลายคนโดยเฉพาะนักโทษ112ที่เคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่ในต่างประเทศก็เป็นทาร์เก็ตทั้งนั้นนะที่จะดำเนินการเรื่องนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง How can we prove that he had team forces to break down or to eliminate the people who against him How can we prove it and if they had the murder they got the murder or I mean the murder from this force that the big evidence to charge the king, right? It's going to be very hard to prove it because obviously they're operating in secret. So we know about the King's Guard and the huge changes he's making to the military and police. That's public knowledge. And we know that every month there's hundreds more people, police and military joining the King's Guard. They've already announced that there are special units that involved in tracking threats to the monarchy. I know a lot of them are based in Germany. So that's all public knowledge. But trying to find the proof that he's ordered these death squads to attack people abroad, that would be much harder.
Of course, if he is stupid enough to try to, attack people out, especially outside Southeast Asia, it was very difficult. All of the people who were murdered so far, who disappeared so far, it was in countries like Cambodia or Laos or Vietnam, where it's quite easy for the Thais to operate and the rule of law is quite weak. But if they tried to come after people like you in the US or Guinea or Somdak in Europe, that's much harder and much riskier for them because, if there was a high-profile killing of a Thai dissident abroad in Europe or America, the police and the intelligence services here would investigate. It'd be much harder for them to get away with it. And we can compare it with what the Saudi regime did to the journalist Jamal Khashoggi when they murdered him in the consulate in Istanbul. This became a huge international story. They couldn't get away with it. So if they try to attack people in Europe or the United States, it'd be very difficult and dangerous for the king to do that. เขาพูดถึงเรื่องของทีมเฉพาะกิจที่สั่งตามล่าคนที่วิจารณ์กษัตริย์ในต่างประเทศเนี่ยถ้าเป็นในเซาท์อีสต์เอเชียอาจจะง่ายเพราะว่ารัฐบาลเขาอาจจะร่วมมือกันได้แต่ถ้าเป็นในยุโรปหรืออเมริกานั้นก็คงอาจจะยากที่จะดำเนินการแต่เรื่องนี้ก็ไม่มีหลักประกันได้ 100% นะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าwhatever so finally do you think the Germany organization the Pixel Helper can bring the evidence everything and then go to the international court, like the world court, for charging the king. Well, finally, they're gonna do that because I'm saying Thailand is not the member of the ICC. That's another problem, right? So how can Pixel Helper can do that to bring everything about the murder from the king to the court? Well, I mean, as you say, because Thailand is not a member of the ICC, it's more likely they could use German law and bring it to the courts in Germany rather than the ICC. I don't know how successful they'll be in trying to do that. I think you spoke to the head of Pixel Helper yourself a few days ago, so which I'm sure was interesting. And I know that they're exploring all avenues. As a journalist, I speak to them from time to time, and I listen to their plans. So I think they're quite sincere that they want to help do something about the king, and they certainly want him out of Germany. They've got some good help from a lot of Thai activists abroad, people like Pijinya, who are working with them. So let's hope they're successful. It's going to be difficult. Because, as I've said, it's really hard finding proof that you can bring to a court in an environment where all the victims are cleared to talk. But it's possible. So let's see what happens. It's certainly an interesting time, and we know the king is really, really worried about it. What do you think about this organization? It's do you think that is reliable for doing this, or what do you think about this organization in general? Yeah, I didn't know Pixel Helper until I saw the protests. I hadn't heard about them before. But from what I can see, they're quite passionate about their causes. They do seem quite effective in the strategies they choose. And at the moment, because of the COVID crisis, you can't have a big rally. You can't really have lots of people coming together. So this idea of the light protest, projecting light on buildings, really clever idea because it doesn't involve a large number of people who are there. It's safe. It doesn't put any regulations about lockdown or COVID. At the same time, it's really powerful and symbolic way to make the point and protest. And, they've certainly been successful. If you look at the media around the world, in Europe and America now, people write stories about Geelongkorn and Asia almost every day. And for years, this never happened. Nobody talked about these things, not just in Thailand, but even around the world. None of the media would really mention it. They were worried about 112. They didn't want to get into it. But now this is being reported by media all over the world all the time. So that's a sign that things are really changing. อันดรูก็อธิบายถึงถามเขาถึงเรื่องขององค์กร NGO
Pixel Helper เนี่ยนะครับว่าเขามองอย่างไรมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนเขาก็มองว่าเป็นองค์กรที่น่าสนใจนะแล้วก็การเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยก็ทำให้คือเขาส่วนว่าสุดท้ายจะเอากษัตริย์รัชกาลที่9ขึ้นศาลโลกได้หรือไม่นั้นเป็นเรื่องที่ต้องติดตามดูแต่มันก็มีความเป็นไปได้ส่วนเรื่องของการทำงานขององค์กรนี้ก็เป็นองค์กรที่มีความน่าสนใจแล้วก็มีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วก็สามารถที่จะทำให้การเคลื่อนไหวจากเดิมที่ทุกคนกลัวเนี่ยกลายเป็นว่าการเคลื่อนไหวนี้อยู่ในมือของชาวต่างชาติซึ่งก็จะทำให้ทั่วโลกกลับมาให้ความสนใจต่อพฤติกรรมหรือความสนใจที่มีต่อกษัตริย์ไทยเนี่ยมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็จะเป็นข้อในระดับเบื้องต้นแต่ว่าในอนาคตจะสามารถที่จะเอาเรื่องราวต่างๆที่เราพูดถึงหรือกล่าวถึงเกี่ยวกับการกระทำผิดของกษัตริย์ต่อเรื่องของการ against humanity เนี่ยหรือการละเมิดสิทธิมนุษยชนนั้นจะนำไปสู่กระบวนการพิจารณาของศาลโลกได้หรือเปล่าอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องที่คอยดูกันต่อไปนะครับ so have you been in the Grand Hotel in Bavaria have you been there No, I've never been. I can't afford it. And, okay obviously with the coronavirus crisis I can't travel at the moment. Yeah. So I've never been there. I've been to his villa on the lake outside Munich. She bought for more than 10 million euros. But he doesn't really use that. He doesn't live there. He lives in this hotel instead, and I've never been there. Right. So why? โอเคห้องอ่ะถามเขาว่าเคยไปที่รัฐบาวาเรียที่เป็นโรงแรมแกรนด์โฮเทลอันนี้ไหมเขาไม่เคยไปนะเพราะว่าเขาไม่สามารถเดินทางไปได้ด้วยเรื่องของงบประมาณแต่ว่าเขาก็ได้รับเรื่องราวมาแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขาบอกทำไมในเมื่อคุณก็มีบ้านอยู่แล้วหลายล้านยูโรทำไมถึงไม่จะมาพักโรงแรม so why the whole families I mean the king family just live like a separately in different location why Well, I mean, the king likes women, as we know, and he really gets bored of his wife and prefers to spend time with others. So Queen Sutina, she doesn't live in Bavaria. She lives in a different hotel in Switzerland. Right. Because the king's already bored of her. He's got his new women. So we saw a video of him cycling last weekend, with a new mistress with him. It's not Sutina anymore. And, when he was living in Sutina in Germany, that was when he was still married to Srilak back in Thailand. And that's why he was spending a lot of his time in Germany with Sutina. So this is just always the king's behavior. He's always moving from one woman to the next. And at the moment, he's bored of Sutina, but she's the queen. He probably can't divorce her. So they just live separate lives. Yeah, so that's why they are separate, right? Just not to, but they have to spend a lot of money. So why they separate? Because they like this way. The king's not short of money. So. Right, go ahead. Yeah, I mean the king's not short of money. He's spending all this money on a hotel in Germany. Sutina is spending a fortune on a luxury hotel in Switzerland. We've seen all this work he's doing in Bangkok around Amponstan Park. Totally he's making this huge palace complex. This is what you can do when you're the richest monarch in the world, and it's Thai taxpayers who are paying for all of this to the extent. But usually, the wealthy king, when they have a vacation, they had to go to another country. That is normal, right? But why different from Thai king? Well, it's quite rare for monarchs to go on holiday. I mean, sometimes the Saudi king goes on holiday to France or Bali or whatever, and there's more security. But it's unprecedented for, this is not just a holiday for Ronald. He's lived in Germany for 13 years, since 2007. And he really lives there almost all of the time, apart from a few days a year. He goes back to Bangkok for ceremonies and so on. Right. So this isn't just a vacation because he's worked really hard in Thailand for years and needs a holiday in the Alps. This is his life. His whole life is a holiday in Germany. For why he just don't want to stay in Bangkok and yeah, what the reason that he want to stay in abroad and want to be a resident in another country, not in Thailand? What's wrong with this? Or what would you think? Well, we don't know. We have to speculate. But from my information, he initially went to Germany in 2007 because he had some quite serious health issues. Okay. And also his son Gryffindor had some health issues.
and he believed they could get treatment for this in Germany. In fact, the treatment they got didn't really help, but he believed he could get health treatment. He also, at that time, this was when he first started seeing Sutida, and he was still married to Fiat at the time. So he partly went to Germany so he could, escape his wife and spend his time with Sutida. And I think over time he started to enjoy it. And, we've all seen these videos. He goes out cycling, just wearing little tiny pants, or he goes walking in German shopping malls with big tattoos and a crop top. He likes to be able to behave in this way. He couldn't do that in Thailand. He couldn't go out to cycle in Bangkok with his pants on, or go out to, Central Embassy wearing big tattoos and a crop top. It would cause an uproar. So in Germany, he can live without the same restrictions that he has in Thailand, and he doesn't have to follow all these royal routines and ceremonies. He can do what he wants. So I think that's why he does it. He doesn't really want to have all the responsibilities of being. He wants to do whatever he wants, and that's much easier when he's out in Bangkok and out of Thailand. But Thai people just, expect that the king have to be a full responsibility for his throne. Why? Why he's betrayed Thai people? That's the big question for me. Yeah, well, look, I think a lot of the propaganda of Thai monarchy has always overstated the amount to which Thai royals have worked hard for the country. Even if we look at Bhumibol or previous kings going back in history, Thais are always told that thanks to these kings that everything good happened in Thailand. But if you actually look at the facts, they're not really the main reason for Thailand's success. They never worked as hard as propaganda said. But it's quite unusual to have a king who worked as little as the Dirongkorn. He really did nothing to help people. They came to Thailand once during the lockdown for coronavirus. They were there for less than 24 hours. And Sutita sewed one face mask, for propaganda photographs that appeared on her birthday. And, royal news is saying that the king and queen are there for the people that are working too hard to help them through this pandemic. And everybody can see it. It's just not true. They're not even in Thailand. Dirongkorn's in Germany cycling in his pants with his latest girlfriend. Sutita's in Switzerland. They're not working hard. They're just doing what they want. And I think more Thai people can see this now. So that's why it's a very interesting time, because a lot more people in Thailand are becoming enlightened about what's really going on. Right. ใช่ครับเป็นคือเมื่อกี้ถามว่าถ้าเกิดอยู่ต่างประเทศแล้วก็ทำตัวแบบที่อยากทำอย่างที่แอนดรูว่าเนี่ยคือเขาต้องการอยากทำตัวแบบอย่างที่เขาเป็นอ่ะเพราะงั้นการเป็นแบบนั้นผมก็ถามว่าทำไมแต่ว่าคนไทยคาดหวังที่จะให้เขามีความรับผิดชอบต่อการเป็นกษัตริย์อันนี้เขาก็บอกว่าก็เป็นความต้องการของเขาที่จะทำอย่างนั้นแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาทำได้เพราะว่าโดยบริบทของสังคมไทยแล้วเขาก็ถือว่าเขาก็มีอำนาจค่อนข้างมากเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็จะเรียกว่าพูดยากอยู่เหมือนกันสำหรับคนไทยที่จะอธิบายนะในประเด็นนี้ Do you think they have some king who ruling like in the throne but to stay permanently in another country? I'll probably have to go soon, I'm afraid, because I have to cook dinner. But I'll answer this one, and maybe I can answer one more. Okay. As far as I know, this is quite an unprecedented situation to have a king who spends almost all of their time outside the country. The only time it happened in the past is sometimes countries have a revolution and the king is overthrown, the royal family is overthrown. So you get monarchs living in exile. So, for example, the king of Greece, the king of various other countries. There's been people who were in the royal family in Russia that were overthrown in 1917 who took abroad. You sometimes get exiled kings from monarchies that have been overthrown. But to have a reigning monarch spending all of their time, almost all their time, outside of their own country, I've never heard of anything like this in history. It's quite a unique situation. All right. So thank you so much, Andrew. Appreciate for your time to sharing the very good, information that we can, update and then talk to you later. Thank you so much.
Thank you, John. It was great to talk to you. So hopefully let's All right. again soon. And thanks for all your work promoting the truth about Thailand. All right. It's always good to see you. All right. Cheers. Cheers. Thank you so much. Bye bye. Bye. ก็แอนดรูว์แมคเกิลก็มาเชลนะครับซึ่งก็เป็นสื่อมวลชนชาวอังกฤษที่สนใจเขามีเวลาจำกัดที่จะพูดคุยเพราะงั้นแค่ที่ได้คุยก็จะเป็นอย่างประเด็นสำคัญนะที่คือรายละเอียดคงอาจจะได้มีการถอดเทปกันอีกทีแต่ว่าสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังก็เป็นข้อมูลอย่างที่เขาเคยนำเสนอใน Facebook ของเขานะครับหลายๆเรื่องมีประเด็นที่จะถามต่อหลายๆเรื่องเพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังว่าเขามีแหล่งข่าวที่ค่อนข้างใกล้ชิดกับราชวงศ์ไทยอยู่มากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระองค์ใดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่อยากจะถามต่อก็คือกรณีควีนสิริกิติ์ตอนนี้เป็นอย่างไรอันนี้ก็อาจจะเดี๋ยวคงมีโอกาสได้คุยกันต่อรวมถึงเรื่องของหลายๆเรื่องนะการสร้างวังอย่างมโหฬารที่กำลังเวรคืนสิ่งที่เป็นทรัพย์สินของกษัตริย์ในเกาะรัตนโกสินทร์ที่กำลังทำลายโบราณสถานหลายๆเรื่องอย่างพระที่นั่งวิมานเมฆนะตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะหายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนอย่างไรทั้งที่เป็นพระราชวังไม้สักที่จะเรียกว่าสวยที่สุดในโลกก็ว่าได้แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนไม่มีใครที่จะอธิบายได้ว่าหายไปไหนหายไปอย่างไรนั่นก็เป็นหนึ่งมีอีกหลายๆประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประเด็นที่น่าจะนำมาซึ่งความเศร้าใจในเวลาเดียวกันกับพฤติกรรมที่เราไม่สามารถที่จะตั้งคำถามหรือตรวจสอบได้ในบางเรื่องของการกระทำของกษัตริย์วชิราลงกรณ์นะฮะซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่คนไทยเองก็ควรจะดูว่าควรที่จะทำอย่างไรที่จะให้พฤติกรรมหรือการกระทำของพระมหากษัตริย์พระองค์นี้อยู่ในกติกาที่มีความชอบธรรมมากขึ้นนะแล้วก็ไม่กระทบต่อสังคมการเมืองของประเทศไทยไม่กระทบต่อความรู้สึกของประชาชนไทยไม่กระทบต่อหลักการความยุติธรรมความโปร่งใสยิ่งมีอำนาจมากยิ่งมีอิทธิพลมากความรับผิดชอบก็ต้องมากและความโปร่งใสก็ต้องมากนี่คือหลักสากลที่จะทำให้ทุกๆองค์กรหรือทุกๆตัวบุคคลที่มีอำนาจมีอิทธิพลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งต้องทำให้มีความโปร่งใสมากขึ้นเพื่อความมั่นคงเพื่อความสถาพรขององค์กรและสถาบันนั้นด้วยแต่ว่าสถาบันกษัตริย์ไทยพยายามที่จะคุมอำนาจพยายามที่จะมีอำนาจให้มากขึ้นแล้วก็ล้นเหลือในทุกๆมิติของสังคมไทยแต่ขณะเดียวกันก็มีสิ่งที่คอยห้ามปรามห้ามถามห้ามคิดห้ามวิเคราะห์กฎหมายคอยห้ามอยู่ตลอดเวลานั้นก็จะเป็นปัญหาซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นการสั่นทอนหรือกัดกร่อนอำนาจและความเป็นบุคคลและความเป็นสถาบันนั้นด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวขององค์กรต่างประเทศที่ต้องการที่จะเอาผิดหรือตั้งคำถามหรือซักฟอกสถาบันกษัตริย์ไทยนั้นจึงเป็นนิมิตหมายหรือเป็นอะไรที่น่าสนใจมากอย่างที่แอนดรูว่าในหลายศตวรรษที่ผ่านมาเราทำกันในกลุ่มของคนไทยที่เป็นแค่คนไทยหรืออาจจะมีชาวต่างชาติก็แค่เป็นสื่ออย่างแอนดรูแต่ว่าถ้ามันมีองค์กร NGO ต่างประเทศรับเรื่องนี้เข้าไปดำเนินการก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็จะทำให้ความเคลื่อนไหวในเชิงที่จะทำให้เกิดความโปร่งใสในอำนาจที่มืดอำนาจที่เป็นเผด็จการอำนาจที่มันดูจะมีความอำมหิตอยู่ในความเป็นกษัตริย์ไทยเนี่ยมันจะถูกสว่างขึ้นแล้วก็ถูกตรวจสอบมากขึ้นซึ่งถ้าหากว่าสถาบันกษัตริย์ไทยต้องการจะดำรงอยู่อย่างสถาพรมั่นคงก็จะต้องทำให้ตัวเองโปร่งใสมีความชอบธรรมในทุกๆอำนาจในกระบวนการโครงสร้างอำนาจขณะเดียวกันก็ต้องเป็นไปในลักษณะที่ทำให้ประชาชนไทยนั้นมีความหวังและก็ไม่กระทบกระเทือนสร้างความปัญหาหรือสร้างความเดือดร้อนหรือว่าเป็นภาระกับประชาชนคนไทยนี่คือเป็นประเด็นสำคัญส่วนว่าจะยังคงอยู่ต่อจะยังคงเป็นสถาบันที่ให้ความศรัทธาเลื่อมใสหรือไม่อันนั้นก็เป็นเรื่องที่แต่ว่าก่อนที่ไปสู่ความศรัทธาเลื่อมใสสถาบันพระมหากษัตริย์เองก็จะต้องทำตัวให้เป็นที่น่าเลื่อมใสและเป็นที่อยู่ในหัวใจของคนไทยได้จริงๆถ้าหากว่าจะต้องดำรงอยู่ต่อแต่ถ้าหากว่าต้องเปลี่ยนบทบาทไปอันนี้เป็นสิ่งที่คนไทยจะต้องกลับมานั่งคิดแล้วก็วิเคราะห์ดูว่าจะให้บทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยไม่ไปทำร้ายหรือทำลายไอ้กลไกทางการเมืองกลไกของสังคมความถูกต้องเป็นธรรมความโปร่งใสและธรรมาภิบาลหรือแม้แต่สิ่งที่เราพูดเสมอก็คือเรื่องของทศพิธราชธรรมที่กษัตริย์ไทยจะต้องยึดมั่นถือมั่นอย่างสูงสุดของการครองตนอันนี้ก็สำคัญแต่ว่าเราเกือบจะไม่มีสิ่งนี้ในความเป็นกษัตริย์ของประเทศไทยในเวลานี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นโจทย์ใหญ่เป็นหัวใจของความเป็นการเมืองของประเทศไทยจริงๆถ้าหากไม่แตะประเด็นนี้ไม่พยายามที่จะตอกย้ำเรื่องนี้ความตกต่ำทางการเมืองของประเทศความตกต่ำทางเศรษฐกิจของประเทศความตกต่ำทางด้านสิทธิมนุษยชนเสรีภาพของประเทศไทยก็จะยิ่งตกต่ำไปเรื่อยๆหากการดำรงอยู่ของกษัตริย์ไทยยังมีพฤติกรรมเป็นแบบนี้นะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ